Ассаламу алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр! Россиядин полициядин ветеранрин сувар я пака, 17 лагьай апрель. Къе чи студиядиз атанва кьве кас, абурукай сад совет ветеранрин председатель я полициядин ва муькуь чи стха Нажмудин Магомедович, виликан вахтара милициядин къуллугъар авунвай кас я. Къе чна гьабуруз пака алукьзавай сувар мубарак авуналди, чаз квез гудай са шумуд суал ава. Нажмудин стха, чаз фадлай чизва куьн Кьасумхуьруьнви яз, куьн Кьасумхуьрел чӀехи хьана, куьн армиядиз фена, анра жуьреба-жуьре къуллугъар авуна, хтана, ну, гзаф йисара куьне милициядин идарада кӀвалах авурди я. Жечни чи яб акалзавай юлдашриз куь хизандикай, ви уьмуьрдин рекьикай са куьруь суьгьбет авуртӀа. Экв, чухсагъул. Ассаламу алейкум, гьуьрметлу тамашачияр. Зун Кьасумхуьрел хана, зун и дяведин иштиракчидин хва я, бадин. Школа акьалтӀарна зун, акъатна Туркмениядиз, гьана за шофёрский курсар кӀелна, ахпа Ашхабадда экзаменар вахкана, 65-й годдиз зун Кьасумхуьрел хтана, гьа праваярни гваз, прописной свидетельствони гваз, армейский. Хтана Кьасумхуьрел, гьа и йисуз зун армиядиз тухвана, акъатна зун Нахичевандиз, захъ лезги гадаярни галай, абур автобатальондиз акъатна, зун медсанбатдиз. Нахичеван, амма Ирандин границадал алай чка я, Армениядин патахъ галай. Гьана пуд йисуз служитна за, пуд йисузни зун анриз фена, целинадиз фена, гьукуматдин техил кӀватӀиз, гьар йисуз командир батальон тухузвай тир за. Ахпа амай гадаяр автобатальондиз акъатна, и Зейдуллагь, и финотдел шофёр хьайи, ам сискладчи тир, продуктар авай. Гьанран хьана, гьанрай хтана, ахпа зун 68-й годдиз хтана зун аниз. Кьасумхуьрел армиядай демобилизоватьна, хтана зун Кьасумхуьрел финотделда шофёрвиле зун акъвазна кӀвалахал. КӀанзава, шофёр кӀанзаваз, гьана акъвазна кӀвалахал. Гьана заз эверна, ахпа зун хтана вневедомственный охранадиз шофёрвиле, Яралиев Мустафа тир чӀехи чин, майор. Гьана за микьван вахтунда кӀвалахна, и отделда шофёр кӀанзаваз, зун перевод авуна гьаниз хутахна, Пирисмаил Абдул тир, кьабулна зун. Кьабулна гьана, са машин тир авайди, ГАЗ-69, са куьгьне, гьамани автотранспортный предприятиедай Махачкъаладай передаватьнавай тир иниз. ЯтӀани за гьам технически исправном состояниеда хвена, за гьам постоянно движениеда авай тир. Авазни чун милицияда са 10-15 кас тир а вахтунда авайди, вири милицияр, офицерарни, муькуь абурни, дежурствояр ийизвайбурни вири. Ахпа гзаф четинвилер хьана службада зун, ина кӀвалахал, вучиз лагьайтӀа, са шумуд службадихъ галаз связан тир. ЭБХС-дихъ галаз кӀвалахар авай физвай, уголовный розыскадихъ галаз. Ахпа и дежурный происшествие хьайила, ЧП затӀ хьайила, физ кража, муькуь там йиф-югъ авачиз, инра жезвай. По линии следствия, рагьмет хьайи Улухан авай тир следователь, амма трасса авазвай тир по линии следствия чи райондик, чи физвай тир, гьа чна обслуживаться тир. Происшествияр, аварияр хьайила, гьа гьанризни физ, йиф-югъ авачир, вахтар хьана даже шапка эцигна, народдихъ гьазурдихъ хъусудай вахтар хьана, гзаф вахтар гьахьтин. Авачир транспорт, техника авачир, дар вахтар тир гьахьтин. КӀвалах авуна кӀанзава. КӀвалах авуна кӀанзава, чара авачир. Заз шумуд начальникдихъ галаз сифте Абдуллатиф стхадилай башламишна. За вад-ругуд-ирид начальник дегишарна. Пирисмаил Абдуллатиф 79-й годдиз Избердиз начальник горотделдиз повышениедиз хъфена, аниз акуна, хтана иниз Оруджев, Оруж Ярагьмедович, хтана ам гьадахъ галаз кӀвалахна 79-й годдилай кьулухъ. Ахпа зун перевод хьана ана и патрульно-постовой службадиз. 79-й годдиз зун гьахьна гидромелиоративный техникумдиз, механический отделениедиз, гьана акьалтӀарна, 81-й годдиз акьалтӀарна за чка, как старост группы я зун гьана, акьалтӀарна хтана, ахпа зун Мирзе Магомедович начальник хьайила, Нажмудин лагьана, вун технический работник я лагьана, вун лагьана ГАИ-диз хъфена кӀанда. Ахпа зун ада амана перевод авуна ГАИ-диз, ГАИ-дани са кьадар сара кӀвалахна, эхирдай зун хъфена аниз, ИВС-диз, начальник конвоя. Аниз хъфена, 75-й годдиз хкана за автозак, Горькийдилай анихъ авайди ахьтин гьабур оборудовать чка, сухобезводный лугьуз. Кьилди фена, Махачкъаладай ракъурна зун, иниз заявка хтана, зун гурна Махачкъала, Махачкъаладай кьилди фена за ана машин хкана, кьвед-пуд машин хкана за отделдиз, даже кьудни хканачтӀа чидаз рикӀел аламач, кьилди физ хкана. Последний вахтунда са группа хкана чна, группади. Гьахьтин четинвилер хьана вахтунда, гьахьтин къалабулухар авай тушир, ихьтин свободно, ихьтин гьуьрмет къачур авай тир. Вуна гила и милициядин идарада как водительриз кӀвалахна тушни? Кьиляй-кьилиз. Ви рикӀел аламукьдай гзаф хьи таъсир авур гьахьтин вакъиайрикай рикӀел алама ви? Гьахьтин четин месэла гьалтна, гьахьтин са жуьреда. Валлагь, и четин месэла лагьайла, жеда. Ана йикъа-йикъа четин жезвайди. Четин месэла лагьайла, абур тяжкий преступленияр жеда. На гила им ма, аз гуди, ара, тамам чӀехи кимиш жедач лагьайла, нарушениярни жезвайди я, абуру вилик пад кьазвай вахтарни ава, кьазвай вахтарни ава. Ну, исятда, месела, авай шартӀарни, аватӀа шартӀар сад тирни. Ва а вахтунда чӀехиди гъвечӀиди чидай, гьуьрмет къачур авай, са миштай. Гила авай девирда, гила девир хъсан хьанва, дуланажагъвилиз, яшайишвилин шартӀар гзаф хъсан хьанва, мублагь хьанва. Хъсан хьанва. А вахтунда шумуд кас лугьузвай куьне, куь девирда милициядин работникар? Са 10-15 кас тир, мад авачир. Са фургъун авай, кьве балкӀан авай, са уборщицани авай. И рагьмет хьайи Идаят халу, амма фургъунчиди. Арализ фена фургъун гваз. Гьана яна кӀарасар. Хкведай тир, дар вахтар я ман. Хкведай тир, хтана хьиз яна кочегарда атӀуна, куьгьне чкаяр тир авайбур, и чилин чкаяр тир. Пирисмаилов Абдун тӀюгьу басламишна и идара эцигиз, проектар ам хьана, идара эцигиз. АкьалтӀардайла, амма атӀана кутахна Орудий Ахмедовича гьам куьтягьайди. Гьадан къавар йифиз машиндин прожектордал, Орудий Ахмедовича, машиндин прожекторар яна чна, фароискатель, гьадалди блокар абур вегьез къавариз йифиз кӀвалахна. А патахъ гилигнавай чкани чна, ГАИ-дин работникар авай пад, гьа падни чна куьмекдалди, вири работникри чпин къуватдалди, гъилералди куьмек гуз эцигна акьалтӀарай чкаяр я. Гьихьтин, алай девирда ваз гьихьтин къулайвилерикай хабар ава? И полициядиз элкъвенатӀани куь ветеранар я ман. Квез гьихьтин са жуьредин кьванни куьмекар, са мишунар ихьтинбур авани? Валлагь, чухсагъул, ийизва, ийизва. Ветеран, председатель ветеранов чи Фазил стха куьнкве аваз, чаз эверда, чаз совещанийрал эверда, чаз ахпа ихьтин, хъсан ихьтин, абур организоватьда, тӀуьн-хъунар ихьтин, столар организоватьда. Чаз са мишзава, чаз ахьтин куьмекар гузва абуру, Аллагь рази хьуй. Авач лагьай тапарар. Чан сагъ хьуй, гьелбетда, Жамалдинов Фазил стхадин къуллугъни хъсандиз кьиле тухвайди чаз аквазва, а са вахтунда и полициядин ветеранрин кьиле акъвазна, заз аквазва, гьамишанди гьерекатда авай кас я, къалабулухдик квайди я, къайгъудар я. ГьакӀ хьайила, Фазил стха, гила пака сувар я кьван, къейдзава, гьихьтин гьазурвилер куьне акунва, куьне вуч мярекатар тухудатӀа, адакай са кьве ихтилат ая ман. Алай вахтунда 131 ветеран ава, ахпа 48 вдова авазва. Ахпа гьада къецяйни и чи ветеранрикай ихтилат авуна хьайитӀа, 34 ветеран, ветеран боевых действий я. 62 ветеран, инвалидар, первой, второй, третьей группа инвалидар я. Ахпа, ну, гьазурвилер чаз гьамишанди чна аквазвайди я, чи сувар дуьздаказ кьиле тухуз алахъзавайди я, гьар йисуз сувар тухунурди я, къенлай кьулухъни Аллагьди сагъвал гайитӀа, тухун хъийида чна сувар. Ну, начагъ ветеранризни куьмекар, ветеранриз куьмекар гузва, жезва гьабурухъ галаз. Вуч куьмек лазим куьмек, вуч санаторийдиз гьада начагъвал аваз хьайитӀа, анализар гахкана хьизди, путёвкаяр къачуна хьизди, Махачкъалада путёвкаяр гьи санаторийдиз хьайитӀани чи Россияда авазва, чаз ахьтин ветеранриз са ихьтин вопросни, четинвилин шартӀарикай авач, куьмекарни чаз гузва, чи кӀвалахни чна жезмай кьван алахъзавайди хъсанарун патахъай ва вилик жергейра квайди я чи общественный тешкилат республикада. Са мубаракнани ийиз кӀанзава чи ветеранриз. Квехъ ихтиярдалди. Гьуьрметлу полициядин ветеранар, пенсионерар, гьар йисуз 17 лагьай апрелдиз къейднава полициядин ветеранрин ва пенсионеррин, къенепатарин кьушунрин югъ. И 1991 лагьай йисуз чи общественный тешкилат арадал атана. Саки 20 йис арадай фейи вахтунда, 2011 лагьай йисуз, министр внутренних дел Рашид Нургалиева кьабулай къарарин бинедаллаз и 17 лагьай апрелдин югъ талукь хьана сувариз. Гьар йисуз чна и сувар, 17 лагьай апрелдин сувар, шад гьалара къаршиламишзава. Чи ветеранри куьмекар гузва чи халкьдизни, чӀехи тир куьмек гузва чи халкьдиз. Лазим тир куьмек гузва чи полициядин къуллугъчийриз чи ветеранри. Начагъ ветеранризни чна куьмекар ийизва ва гьабуруз лазим тир дарман хьуй ва гьи лечение гьадан, начагъвал гьи патахъай, гьи болезнидал начагъзаваз хьайитӀа, гьа болезньдай гьам курортриз, санаторийриз ва маса ял ядай чкайризни чна путёвкаяр къачуна дугурзава. Алай вахтунда чи ветеранри школайра жегьилрихъ галаз гуьруьшмиш жезва, терроризмади, экстремизмади гузвай ва коррупцияди гузвай зиян чӀехиди тирди лугьузва, пропагандани жегьилрин арада тухузва. Алай вахтунда чи отделдизни регьбервал гузва Османов Играм Османовича намуслувилелди. Хейлин вахтара чи отделдиз регьбервал гайи вичин вафалувилелди завай къенин суварин юкъуз тӀварар кьаз жеда Перисмаилов Абдуллатиф Латифовичан, Куьребеков Эскендар Каимбековичан ва масабурун. Гьуьрметлу полициядин къуллугъчияр ва полициядин ветеранар, исятда квез виридаз и къенин суварин югъ мубарак хьуй, куь кӀвалера шадвилер артух хьуй, куьне тухузвай кӀвалахда агалкьунар хьуй, куьн вири вини дережадихъ агакьрай. Чан сагърай, гьелбетда, сувар къейд ийидай вахтунда чаз гила кӀанзавайди дуьнья ислягь хьана, халкьарин арада дуствал, гьуьрмет хьана, и полициядин къуллугъчийризни са тӀимил кьван ял ядай мумкинвал хьун чи тӀалабун, гьакӀ хьайила зун умудлу я, чи районда гьам куь начальник Османов кьиле аваз, гьакӀ Нариман Шамсудинович кьиле аваз, гьам школайра физвай кӀвалахар ибур вири гуьгъуьна, гьатта чи район чешнелу районрикай сад жеда, квехъни заз кӀанзава квез мубарак авунирди, еке агалкьунар хьана кӀанзава. Гьуьрметлу район эгьлияр. Пака апрелдин 17-даз къейд ийизвай Россиядин полициядин ва ветеранрин, пенсионеррин суварин йикъаз мубарак ийиз атайди полициядин ветеранрин председатель Жамалдинов Фазил стхади иштиракна ва Рамазанов Нажмудин стхади иштиракна. Квез чухсагъул, квехъ агалкьунар хьуй. Сагърай, чухсагъул. Яб акална квез чухсагъул. Сагърай.